Snăn alum kơkuh jih jang găp djuê pul mơ̆ng găp khăp iêng găp dŭng đĭ hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê pul ah, snăn drei ƀuh hruê anei. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, ană Đêga čư̆ čhiăng drei. Yuăn klin dôk tŭ juă, Yuăn klin dôk ngă sat ƀai, Yuăn klin dôk bi răm bi rai drei. Đăo Aê Diê amâo mâo klei êngiê, drei mơ̆ yơh. Lăn pưk hma êa djuh jih Yuăn klin plah mă msĕ snăn. Snăn yơh kâo ƀuh ti ala dăp kơ čư̆ čhiăng drei amâo mâo klei ênuk ênang, amâo mâo klei êđăp ênang ôh. Snăn hlăm ƀuôn sang kâo hruê anei lu snăk mnuih ñu mă yua đăo Aê Diê. Biă mơ̆ng hruê 22 mlan 8 dih. Msĕ snăn. Snăn si ngă ñu mă đa amâo thâo lŏ ƀuh hruê anei. Dơ̆ng mơ̆ng hruê anăn. Snăn, ya ngă ñu amâo brei drei đăo êngiê ôh jing. Boh nik klei dôk đăo khul êngiê hjăn anăn. Snăn ñu čiăng nao đăo hŏng Tin Lành miền Nam Việt Nam. Ƀơ ti krĭng Gia Lai dih lĕ ăt msĕ mơh. Ăt msĕ. Đăo Tin Lành Đêga, ôh ñu mă dôk kpă čul anăn yơh. Amâo mâo mdê ôh, snăn kâo čiăng ih ƀuh. Hlăm ƀuôn sang ih, si ngă klei truh Yuăn klin ngă hruê anei, klei đăo sa, dua klei mă lăn ala, kâo čiăng ih ƀuh dih, msĕ snăn. Tơlơi anei ta ƀuh, ƀu mâo lơngiê ta ƀuh ih. Tơlơi ƀu djơ̆ lĕ sa tring jơ̆ng ôh, sa tring kâo djăp tring. Jih jang. Jih jang. Yơh lĕ. Tơlơi Yuăn ngă anei, Yuăn mâo huĭ pô yơh kơ mnuih pô lăn ala. Yơh lĕ. Mâo tơlơi luă gŭ yơh. Mơ̆ng đưm đă rai hlâo anei ngă, mâo Bác Hồ. Bác Hồ lĕ yêu Tổ quốc, yêu đồng bào anei lĕ. Lĕ. Kiăng mơ̆ pơjing ta tơlơi gơ̆m. Yơh lĕ. Lĕ anăn dơ̆ng Nguyễn Phú Trọng dơ̆ng ăt msĕ anăn. Anei dơ̆ng Tô Lâm dơ̆ng đĭ anei ƀơi anăp dơ̆ng. Đĭ anei ƀơi anăn kơ prŏng dih, dôk đar, dôk mplư arăng mơh. Dôk mplư arăng, mplư drăm kơnăm arăng, mplư prăk kăk arăng. Tơlơi đar anei, thâo ƀiă ôh ƀing anei. Thâo ƀiă. Tơlơi đar anei anăn, jing tơlơi rai tơ jih ñu kah, kơ ƀing. Kâo ƀuh yơh, ƀing anei. Đar mơ̆ng kâo truh ƀơi tlôn, đar mơ̆ng tlôn truh ƀơi krah ƀơi anăp čô čai ñu, msĕ rao yơh. Msĕ ih. Yơh arăng lĕ phun hrĕ phĭ lĕ ƀuh phĭ yơh. Hrĕ phun, kâo phun dua, dua dăp, dua dăp yơh. Ƀuh ñu trôn anăp ta, ñu lĕ ta kơ Pêrô, ñu lĕ ta kơ Đêga, ñu lĕ đăo Mi, đăo Prăng, ñu lĕ, ƀuh ñu lĕ. Pơ anei ta anei ngă lĕ. Ta lĕ mơ̆ng đưm đă rai hlâo dih. Pơ lĕ ñu thâo klă ta lĕ ta dôk hrăm bĭt hăng ñu, ñu thâo kơm jing. Ñu hiam ñu ƀu ngă klei đăo lăm đăo kơ ñu ƀlĕ mơ̆ng đưm đă rai hlâo dih. Lĕ. Lĕ mơ̆ng hing lĕ đăo kơ Aê Diê mơ̆ng đưm đă rai hlâo dih anei kơ lĕ pơđăo miền Nam, miền Nam. Lĕ Yuăn plư pơđăo. Lĕ. Yuăn plư ta čiăng kơ ta djai mơ̆ng klŏng mơ̆ng lăn. Plư ta lăn brei nao ƀĭ đĭ kơ ñu lĕ čeng čik črao gun pơjing pơdjai ta tơlơi kơ. Yơh lĕ. Čeng arăng thâo ƀuh. Yơh lĕ. Anăn lĕ kơ lăn hmai ih djuh ta. Anăn lĕ kơ ƀing ơi yă ta ƀing đưm đă rai hlâo. Ñu djai rai leh. Yơh lĕ. Tơm đơ đơ ñu ƀing ta dưi đuaĭ anei ƀing met wa khŏm tuôn kơ pơ čar Mi čar Prăng dih anăn. Dôk dưi ƀuh tơh tră ñu ngă. Yơh. Anei yơh ñu čeng tui duah pơčôt pơ čar anei pơčôt čar dih čeng mă ta kơ čeng djai ta čeng kơ đôt hĭ. Čeng kơ abih hĭ čeng kơ lui thâo tră ñu ngă kơ ta anăn. Tơlơi anăn ñu ngă ñu. Samơ̆ Aê Diê kơ mâo. Đưm kơ kơnao kơnah kơ ƀuh. Yơh lĕ. Kơ kiăng djru jing brei. Lĕ. Anei tơlơi abih bang ƀing ta anăn. Yua ƀiădah kơ ta ayŏng adơi ta tŭ mơ̆ng anei. Leh ƀuôn pơ čar kăm kăm kăn dơ̆ng. Čang kơ mâo kông kôp, ta čang kơ mâo tơlơi, yơh lĕ, tơlơi pap. Lăng tơ̆ng ta, djru tơ̆ng ta. Đăm mơ̆ng tui Yuăn dơ̆ng. Lĕ. Ta đuaĭ kơ Yuăn, Yuăn yơh rŏk ta, Yuăn yơh pô pơdjai ta, Yuăn yơh pô pơrai ta. Lĕ. Tơdah ta đuaĭ čar anei, čar dih, pô kăm kăn anăn ƀuh tơ̆ng ta kông kôp djru nah rai. Lăng ƀai nah rai. Lĕ. Đăm mơ̆ng dơ̆ng lĕ, lĕ anei čô đĭ Yuăn lah, lĕ dih jơ̆, jơ̆ng anăn đuaĭ tui kơ Yuăn lah, đăm mơ̆ng lăm lĕ anăn, abih bang ta đuaĭ kơ Yuăn đôč. Yơh. Lăm tlaih ta, lăm kiăng ta, mơ̆ng pô anăn. Pô kiăng pô djru ta anăn. Yua ta đuaĭ rai čar anăn, čar Thái. Čar Thái kơ kiăng ta djru ta. Čar Mi kơ djru ta. Čar Prăng kơ kiăng ta. Yơh lĕ. Đức Anh kơ mâo tơlơi khăp tơlơi pap. Abih bang tơdang lăn ala ƀing thâo khăp thâo pap lăng kiăng ta đuaĭ tơ truh čar ala arăng ta, tơ ta hơdip arăng dưi djru. Brei tơlơi hơdip ta, ƀing anăn mâo tơlơi khăp tơlơi pap. Yơh lĕ. Ƀing anăn mâo Aê Diê dôk hrŏm hơbĭt. Lĕ. Tơdah ta mâo tơlơi đăo tơ anai tơña. Rem tui tơlơi hơdip tơlơi tơpă ih nô năng arăng. Anăn ta, tơlơi anăn ta čang. Yơh lĕ. Đăm mơ̆ng tơlơi Yuăn čŏt čao, Yuăn pơdjai ta. Yơh lĕ. Ih ƀuh ta, ih ƀuh mơ̆ hơbô hơbang ană Jrai ƀai ta dôk, mơ̆ dôk đuaĭ trại tị nạn đuaĭ mơ̆ng Yuăn, ƀu mâo anăn. Yơh lĕ. Campuchia ta mâo trại tị nạn ta đuaĭ mơ̆ng kiăng. Ƀơi trại Thái ta mâo trại arăng djru ĕp kơ ta. Lĕ. Ƀơi Philippin ta mơ̆ng hing. Yơh lĕ. Samơ̆ ta tăm Philippin ta, ta ka mâo dôk kơ samơ̆ ană Jrai ta mâo. Lu ană Jrai ƀai ta dôk. Yơh lĕ. Lĕ dôk kơ čar Yuăn, Yuăn pơdjai ta ƀĭt lah. Dôk lăn ala dôk pơdjai ta mơ̆n anăn. Tơ mâo tơlơi hơdip, tơlơi anăn kơ ƀuh yơh. Yơh lĕ. Tơm tơlơi Yuăn dôk lăn ala ta anai. Ñu ƀu thâo plih yơh, kơ ƀuh. Dôk ngă anăn nao yơh, yơh rai sa rai anai, yơh rai tơm brei. Lu ayŏng adơi kơ rai ñu lĕ. Brei đăo, anai ngă lĕ đăo, đăo Jrai ta lĕ. Ƀu brei ôh. Hiam ñu lĕ đăo Jrai dơ̆ng lĕ. Ih ƀuh yơh. Lĕ đăo Đêga, đăo Mi, đăo Prăng ñu lĕ. Anai lĕ đăo Jrai dơ̆ng. Ih ƀuh yơh, ayŏng adơi pơhiăp rai anai. Čang kơ đăo Yuăn miền Nam, Việt Nam ñu yơh, ñu brei kơ. ƀuh rŏ răng, Yuan čôt čao ta, Yuan pĕ ji ta, čang phrâo ta. Ƀuh ƀing yơh, ñu ngă, ñu ngă hăng anai čang ngă, ñu čang dŏ lŏn ala ta, lŏn ala ñu ƀu sĭ Trung Quốc lĕ. Ñu tham ô tham nhũng prăk arăng ñu ƀơ̆ng abih prăk arăng lĕ. Anai yơh ñu trŭn anŭn čang prai, pơlôč ta čang lui abih, ñu dŏ lŏn ala ta. Lĕ anŭn ană kơčô ta ƀu thâo krăn anai ngă. Brơi ƀing ană kơčô ta ngă lŏn kơ ñu. Ƀuh tơlơi anŭn, ƀuh lŏn. Yuan anai. Yang tơ ta năm anai anai ngă, ƀing ta thâo ƀĕ, ñu brơi anai ƀing Yơng, Đồng Nai, ƀing Phước, ñu sĭ. Ñu sĭ kơ. Lĕ ƀing dŏ đa anai ngă. Ƀing mơ̆ čô ană, kơ čô ană, tơlơi ană anai ngă, brơi ung tŭk sang, brơi ană tŭk sang, mă ană, mơ̆ ană kơ anai răp sô ti ƀuh, ñu sĭ, ñu sĭ, prai, ñu sĭ, sĭ, anŭn ƀuh lŏn. Anŭn ƀuh lŏn. Ơ lah, ih ngă dih. Ngă yơh. Snăn dih mơ̆ lĕ hă, tơlơi mă ču ñu yơh tơlơi či čang, kơ tơlơi Yuan klin kơtư̆ juă drơi. Snăn ñu hưn dah, snăn drơi ƀuh sa tơlơi ênguôt. Snăn jing si ngă, tơdah mniê lĕ, ñu mơ̆ mă ôh kơ anai mă bruă jing dŏ cách chống đỡ anŭn kơtang hĭn ñu huĭ ƀuh yơh. Ñu mă mniê ung gơ̆ lui sang ih. Prĕ lĕ nao truh kơ anŭn hlŏng čĭ ih gơ̆ hlŏng pơdjai hĕ, sĕ tơlơi si suan gơ̆ ƀuh yơh. Anŭn snăn drơi ƀuh ênguôt snăk. Snăn mrâo anai drơi lŏ ƀuh mơ̆ dŏ anŭn ih. Jing anŭn mă bruă ti anŭn anŭn ti dŏ êlan dŏ Tây Ninh anŭn, arăng đuaĭ ba ti Campuchia, ih ƀuh yơh. Brơi sang gơ̆ nộp 250 triệu, snăn yơh drơi ƀuh. Ênguôt snăk ưn. Điện thoại mă jih anŭn mă jih thâo ba wĭt lĕ thâo ka lĕ. Dŏ thâo nộp hĕ prăk mơnuih kăn ƀuh lĕ kăn thâo lĕ mơ̆ ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang drơi ƀuh ênguôt ih ƀai pia. Snăn si ngă, snăn djŏp mta arăng hao, ênuk anai tơlơi drơi hơdip ƀô̆ tơlơi huĭ hyưt. Tơdah drơi đaŏ Aê Diê ñu mă bi mdjiê mơ̆, tơdah lŏn ala drơi. Jih leh yơh. Ñu mă leh, drơi nao mă bruă anai yơh. Mă bruă hlŏng čĭ ih ƀu dŏ mă bruă dih. Ƀuh tơlơi dơ̆ng mă bến xe miền Đông anŭn ƀuh yơh, lŏn čar ană Bình Dương. Yua ôh ană čĭ gơ̆, ti lăn ih hơdip. Mơ̆ lŏ lăn hơdip ôh. Snăn yơh drơi ƀuh kơnuk kơna Yuan klin anai kâo đaŏ. Tar ala čar rŏng lŏn, mơ̆ hmâo ôh msĕ kơnuk kơna Yuan anai. Mơ̆ hmâo ôh snăn. Ih lăng anai. Jih jang bruă drơi ngă lĕ. Ñu kăp bi rai sa ai yơh. Đaŏ ih đaŏ lĕ, ñu lĕ ih đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu mă hĕ ih. Ñu krư̆ hĕ ih tơdah čang krư̆, tơdah čang krư̆ ñu mă bi mdjiê ih sĕ phung mơdiă. Ih ƀuh yơh. Ti lăn ih lŏ nao, mơ̆ lăn lŏ nao. Tơdah ih nao pưk nao hma lŏn jih kơ ñu ti anôk ih lŏ nao. Tơdah nao mă bruă lĕ ñu nao čĭ ih. Snăn drơi ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang ană Đêga jih jang drơi bi hmăng drơi jih jang jing sa ih drơi. Jing sa. Jing sa bi mguôp. Lĕ anôk jing sa drơi nao djŏ mơ̆ đăm nao ôh roh drơi. Hlơi roh drơi jing čô ană yang ih hô roh drơi. Čô ană yang ih Diệm, Nguyễn Văn Thiệu ih ƀuh roh drơi yơh. Snăn yơh, tơdah drơi mơ̆ ră ngă jih dua anŭn ñu srăng ngă kơ drơi ai. Bi mdjiê drơi ai. Drơi dưi lĕ hŏng Yuan yang ih hô, hŏng dŏ ñu pia cộng sản Bắc Việt. Dŏ phung Nam Việt lĕ dŏ ih ƀuh yơh. Phung anŭn tăm srăng ngă. Snăn yơh drơi mơ̆ răng ôh, mơ̆ dưi ôh. Snăn yơh ñu luôn luôn brơi drơi mơ̆ mơ̆ dloh kŏ jing. Ñu brơi drơi tơgŭ dih. Ñu mdjiê nao, mdjiê nao, mdjiê nao sĕ leh kơ anŭn jih drơi djiê lŏn ala mă kơ ñu yơh. Ƀiădah drơi ƀuh phung kăn hŏm bruă arăng huĭ drơi djiê anai, arăng brơi drơi đuaĭ anai. Arăng huĭ drơi jih djuai ania drơi đuaĭ. Snăn arăng srăng ih mơ̆ ñu ih ƀuh yơh. Leh anŭn pưk sang drơi lĕ hrơi anai drơi ƀuh dŏ 20 tháng 9 anai ih ƀuh yơh. Arăng bi hơdơr tơ čar Mi. Anai yơh kăn hŏ dhar kreh djuai ania drơi ƀuh yơh. Ñu pia dŏ bản sắc văn hóa dân tộc ƀuh yơh. Sang glông oan iêng ao drơi. Văn hóa drơi, tơlơi hơdip, tơlơi jing drơi. Snăn arăng mơ̆ hmâo msĕ si bi luč ôh jing. Anŭn msĕ snăn. Arăng tŭ pơdơr. Arăng bi dơr nanao yơh, jing tui arăng tơ Việt Nam mơ̆ hmâo ôh yơh ngă arăng čang pioh djuai ania drơi. Yơh mơ̆ drơi. Anai djuai ania Êđê, anai ñu Mnhar, anai Mnông, anai Jrai, anai Kho, djŏp 32 mta djuai ania. Leh ti mông arăng mkra Yuan klin, ñu mtŏh ih anŭn ih ƀuh yơh. Ih wĭt hĕ, ih mơ̆ wĭt hĕ čar Đêga, ih mơ̆ wĭt. Ih lăng anai čar ñu, ih bi mdjiê jih leh ñu, ih kơtư̆ juă ñu, arăng blah mơ̆ yơh anŭn. Snăn, snăn yơh jih jang drơi dŏ bi hmăng snăk drơi jing sa, čang kơ arăng ih nuih đu drơi. Leh djŏp mta arăng hao, bruă drơi ngă ñu srăng jing. Tơdah drơi jum roh drơi sĭt nik, bruă drơi ngă ñu bi rai yơh. Bi rai yơh. Ih ƀuh sĕ ao kơ ô ao Đêga lah. Ñu laĭ kơ phung čar Mi gơ̆, tơ ih mơ̆ dưi čih Đêga ñu laĭ. Phung ayŏng amai adơi miêt wa drơi nao ƀĭt hŏ Yuan lah. Mơ̆ dưi čih ôh. Đĭ kơ laĭ si ngă mơ̆ dưi lĕ, ih nuk Prăng lĕ, Prăng čih Đêga mơ̆ mơ̆ng tơña. Ya tơlơi arăng laĭ Mi laĭ mañul, mañul. Ană Đêga čih čang lĕ anŭn lah. Snăn diñu ăt tăng mơ̆, mơ̆ dưi ôh ñu laĭ, snăn kah anăm hă djuai, ih ƀuh yơh. Mŭt gŭ Yuan nao dŏ hŏ Yuan dih, ngă hŏ Yuan dih, ƀuh hrơi pluh sa năm. Leh bi mnah hĕ ti ala čar dŏ Việt Nam ƀuh yơh, ti ala tăp mui čang ek yu ek tu. Samơ̆ Yuan tăm ih nao gơ̆ laĭ. Mĭn dah trông čhai bruă snăn trông čhai mơ̆ jăn djuai ania pô mơ̆ ôh Yuan iâu. Yuan nao yơh. Tơgơ̆ đa kơ huĭ yơh, kơ đuaĭ yơh jing. Si ngă bruă Yuan bhăn lĕ, plŭt Yuan lĕ ih ngă, snăn lah. Lah. Mơ̆ mơnuih lah ñu lĕ, iâu Yuan anai yơh, brơi ñu hmư̆ tơlơi ñu bi mdjiê drơi, brơi ñu hmư̆ kơ tơlơi ñu kơtư̆ juă drơi, drơi lač kơ ñu, ñu lač. Kơnơ̆ng ñu hmư̆ tơ anŭn mơ̆ lač ôh. Ñu mă dŏ anŭn ñu ba wĭt tơ Hà Nội dih lŏ mơnah djai jih phung kơ ƀuôn wăt pô tơ anai ñu wĭt jih lŏ. Ih ƀuh yơh. Yua kơnơ̆ng ñu hmư̆ dih. Snăn yơh drơi ƀuh mĭt wa khua mduôn drơi. Ƀuh, ƀu nuăt snăk. Kơnhal tuč, dŭm dŏ diñu blŭ, diñu blŭ mơ̆ Mi dih. Hà Nội dih dơ̆ng đang tring, tring, ih ƀuh yơh. Diñu gơ̆ ƀing ngă mơ̆ jing. Ih ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh djŏ ih dih mơnuih gơ̆. Thâo răng gơ̆ huĭ gơ̆ mơčang nao ôh, gơ̆ ƀuh yơh Yuan yơh mbĭt jing sĕ. Lah. Anŭn gơ̆ mơ̆ nao ôh jing. Snăn ih kâo, kâo ƀing ngă mơ̆ dŏ anŭn. Kâo dŏ pơmĭn mơ̆, kâo ƀuh. Anai ta lĕ yang tui ta lĕ, ƀuh lăng yang Kampuchia. Anai ta đuaĭ kơnŏ kơ klin, Yuan klin lĕ ngă ta nao đi Yuan ta mơ̆. Lah. Lăng Yuan. Ƀu thâo dŏ ră pô lĕ tlaih ƀu ta tui tlaih, tui kiăng tui djru tui ta tui tip ta pơrăng. Lah. Ta ƀuh dŏ. Kơ tŭk čar Yuan hă, thâo, kơ tŭk čar Hà Nội, Sài Gòn hă. Lah. Kơ tŭk čar Mi, kơ tŭk čar Đức, čar Đức, kơ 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 prang ti. Ta ƀuh lĕ arăng kiăng arăng djru, ta ƀing anŭn kơ ta ƀu nao, ƀing anŭn kơ nao, ƀing anŭn dơ̆ng mơ̆, dŏ tui Yuan klin dơ̆ng mơ̆. Lah. Ƀuh yơh. Či thâo jing ah. Kơ anŭn ƀuh ƀuh yơh. Ih ngŏt yơh, snăn yơh djuai ania drơi. Snăn jih jang tơlơi anŭn drơi ƀu hmăng snăk dih jing sa. Drơi nao ƀu djŏ čang kơ arăng thâo mkra ih. Pơ ih nao hơrô drơi arăng thâo mkra drơi ôh. Nao tui jing ai mang yơh mơ̆. Dŭm gơ̆ lĕ ênuk, ênuk lĕ dơ̆ng mơnăm ƀuôn Mi sŏ hlŏng truh hrơi anai gơ̆ jing ai mang yơh. Gơ̆ jing ih nao ƀu djŏ. Ih nao dơ̆ng jing Yuan ƀi rai, dơ̆ng jing Yuan ƀi rai mơsĕ snăn. Snăn dih. Snăn tơlơi mơ̆ng jih lĕ.